Minu nimi on Sander, kui võib-olla keegi on siin uued inimesi, ei tea mind, siis saame tuttavaks. Minu nimi on Sander ja ma võtsin pääste vastu, parandasin meelt, see oli täpselt ei oska öelda 2020 või 2011 lõpp või 2012 algus, kui ma olin oma kuritegude pärast Tallinna vanglas. Ja sellest ajast peale ma käisin vangla kirikus ja vabadusse pääsedes või saades vabadusse olen ma tänase päevani käinud kirikus. Ma olen Jeesuse vastu võtnud, ma olen päästetud ja ma tänan igapäevaselt sellest Jumalat. Tänu ja kiitusi üllistus meie Issandale Jeesusele Kristusele. Ja ma tahan, ennem kui ma lähen teema juurde, ma tahaksin rääkida teile samamoodi ühe tunnistuse, nagu Jüri rääkis. Et, kui nii võtta Jüri tunnistus, see on inimlikult võib-olla meil hästi oluline. Aga Jumalale, Jumal tahab meid aidata kõigis. Ka kõige pisematest asjades. Kes teab, siis meie oma tiimiga käime reedeti turul inimesi aitamas seal, toitmas. Ja alati neljapäeva õhtuti ma vaatan siis ilma, et kas võtta kaasa telk või mitte. Sest me oleme nagu kokku leppinud, kui vihma saa, siis me telki püsti ei pane, sest see on omaette jälle selline väike tööd, teda panna püsti pärast maha võtta. Aga kui vihma saab, siis me kindlasti võtame kaasa. Ja paar nädalat tagasi ma vaatan siis neljapäeva õhtel ilmateadet ja näitab, et reede hommikul on 100%-line ikka väga tugev vihmasadu Tallinna linnas. Ma muidugi olin natukene kurb selle üle, panin bussi peale telgiga ja hommikul turule hakates sõitma, ma sõidan läbi Jürivin abikaasa tööle. Ma elan Lasnamäel ja seal on mingi meeletu padu vihme. Viisin abikaasa tööle ära ja hakkan sealt siis Tallinnasse sõitma ja padu vihm läb aina hullemaks ja palju suuremaks ja räige vihm tuli. Ja ma hakkasin palvetama ja paluma Jumala armu meie siis tiimi ja selle rahva üle, kes sinna turule tulevad. Ja ma palusin, et Jumal säästa meid seekord ka. Sa oled meid imeliselt hoidnud. Ma ei taha ülbeks muutuda ega uhkeks, aga Jumal, kui on see vähekenegi sinu plaanides, anna meile seekord ka armu. Hoia ära see vihme. Kuigi mõistus räägib ühte, sest ma nägin ilma teada, et 100%-line vihme. Sõidan siis Jüris Tallinna poole, jõuan Ülemiste keskuse juurde. Vaatan, et vihma hakkab vaikselt järgi jääma. Kuidagi ei ole seda vihma. Jõuan turule. Turul on natukene veel tibab. Panime endal lauad ja termosid ja kõik üle ja palvetasime ja vennad loevad sõna seal alati ja tänasime Jumalat sellest, et tema on hoidnud vihma ära ja üks hetk jäi täielikult vihm ära. Ma ei tea, kas mujal Tallinnas tuli seda padu vihma ei olnud, aga selle paiga peal vihma ei olnud. Me teenisime selle rahva ära, panime oma kola kokku ja tegime lõpuparve siis tiimiga, seal Jüri käib ja Heini on vanem käinud ja Mirjam on käinud seal ja teeme siis lõpupalve ja lõpupalve lõpus siis ma ütlen, et tänasime Jumalat, et ta on meid hoidnud ja siis ma ütlesin, et issand, et nüüd võid oma luugid lahti teha. Nagu me istusime autotse, nii tuli vihme pakste alla. No aga see ei saa olla inimlike. See on Jumala arm. Jumal hoolib ja kaitseb ja hoiab meid. Ja Jumala jaoks ole absoluutselt mitte midagi väga rasket. Ka kõige pisemad teie soovid. Ja igatsused, Jumala jaoks on need olulised. Et tänu Jeesusele tõesti. Et Jumal on tõesti armuline Jumala. Aga selle tänase teema juurde, kui nüüd minna, siis see sai juba, see idanes mu südames juba pikemat aega. Ma teenisin ühes koguduses ja üks armas sõber ja vend tuli ütles, et Sander, et keegi ei ole sellest pika aega rääkinud, et võiksid rääkida. Aga ma palvetasin ja seekord ei olnud see nagu aktuaalne. Ma panin ta kuskil oma südame troonile või riiulisse ära seisma selle teema. Ja kui armas Oolius mulle eelmine nädal helistas ja kutsus siia, siis ma hakkasin palvetama, see tuli kuidagi ülesse. Ma olen seda kogudust ikka oma palvetes kannud ja tänanud Jumalat teie iga ühe eest. Ma olen tänanud Jumalat palvetes selle koguduse eest. Ma olen tänanud palvetes selle koguduse juhtkonda, pastoreid. Sest
Meil on palju ühist olnud siin ja ma olen küll täna siin üle pika aja selles kantslis, aga tegelikult ma olen selles hoones või selles kirikus iga nädalaselt vähemalt ühel korral, vahes ka tihedamine, sest neljapäeva õhtuti me käime tiimiga koos allkeldris neid inimesi nõustamas, nendega koos palvetamas, keda me turul teenime. Me joome kohvi teed, me sööme, püüame leida lahendusi nende probleemidele ja loeme Jumala sõna ja otsime Jumala palet nende ellu. Ja väga tihti on ka siis neljapäeviti või mõnel teisel päeval olnud siin samas esimesel pingis. Ma tean, et ülistustiim teab, sest alati nad jõuavad sel ajal proovi, kui meie siin kedagi juhatame või nõustame. Jah, selle kirikuga on meil päris palju ühist ja tõesti aitäh, suur tänu Jumalale teie kõikide eest. Aga selle teema, millega ma tahaksin täna rääkida või teid teenida, selle nimi on koguduse ühtsus. Ausalt öelda, ma ei tea, kas see on kellegile siin olijatest või kellegile, kes vaatab meid läbi veebile, aga kui ma hakkasin palvetama, siis see tuli nii selgelt esile, et sellest tuleks rääkida. Ja ma olen selle teema nagu neljaks ossa löönud, et mis on kogudus üldse? Miks on tarvis koguduses ühtsust? Mis on tarvis, et koguduses saavutada ühtsus? Ja viimaseks, mis tagajärg on, kui kogudus liigub või elab ühtsuses? Ja kogudus on siis Jumala rahva kogukond, kes on kutsutud teenima Jumalat ja elama Jeesuse Kristuse tunnistuse ja tema ohvri järgi. Sest kui me oleme kristlased, me oleme Jumala rahvas, me oleme kogudus, siis me usume, et Jeesus Kristus löödi risti isiklikult meie patud eest ja me saame andeks kõik meie üleastumised läbi tema ohvri, tunnistades oma patud, kutsudes teda oma südames troonil elama ja teist võimalust lihtsalt ei ole. Kui me seda ei usu, siis me ei ole kristlased, siis me ei ole kristlik koguduse. Koguduses, siis kus on Kristus, on pea ja usklikud moodustavad iga erinevad liikmed. Iga liikmel on unikaalne roll ja funksioon. See on esimese Korintlaste 12-18. Täna ma loen võib-olla keskmisest rohkem natuke piiblit siin Jumala teenistusel. Et tuleks see sõnum esile, mida ma usun, et Jumal on annud mulle. Ja me loeme siis esimene Korintlase 12 siis kogudusest kui ihuste. See on siis esimene Korintlase 12-27 oli. Sest nii nagu ihu on üks tervik ja sel palju liikmed, on kõik selle ihu liikmed, kuigi neid on palju, on üks ihu, nõnda ka Kristus. Sest meie kõik oleme ühe vaimuga ristitud üheks ihuks, olgu juudid või kreeklased, olgu orjad või vabad, ning me kõik oleme joodetud ühe vaimuga, sest ihu ei ole üks liige, vaid paljud liikmed. Kui jalg ütleb, et ma ei ole käsi, siis ma ei kuulu ihusse. Kas ta sellepärast ei kuulu ihusse? Ja kui kõrv ütleb, et ma ei ole silm, siis ma ei kuulu ihusse. Kas ta sellepärast ei kuulu ihusse? Kui kogu ihu oleks silm, kuhu jääks siis kuulmine? Kui kogu ihu oleks kuulmine, kuhu jääks siis haistmine? Aga nüüd on Jumal seadnud iga üksiku liikme ihu külge, nõnda nagu tema tahtis. Kui aga need kõik oleksid üks liige, kuhu jääks siis ihu? Nüüd on aga küll palju liikmeid, kuid üks ihu. Ent silm ei või öelda käele, mul ei ole siin tarvis, või jälle pea jalgadele, mul ei ole teid tarvis, vaid hoopis vastupidi, need ihu liikmed, mis tunduvad olevat nõrgemad, on tingimata vajalikud. Ja neid,
mis meile ihus tunduvad olevat autumad, ümbritseme erilise auga ning oma näo ilme liikmele anname rohkem nägemust, nägusust. Meie nägusail liikmele ei ole seda ju tarvis, kuid Jumal on oma ihu nõnda seadnud, et ta on andnud puudulikule rohkem au, et ihus ei oleks lõhestumist, vaid et liikmed üksmeelselt muretseksid üksteise eest. Ja kui üks liige kannatab, siis kannatab kogu temaga kõik liikmed. Ja kui ühte liige taustatakse, siis rõõmustavad sellest ühtlasi kõik liikmed. Teie olete aga Kristuse ihu ning iga üks omas kohast tema liikmed. Amen. Ja kogudus on Jeesuse pruut. Nii ütleb Jumal enda sõnas Efeslase 5:25-27. Mehed, armastage naisi otse, kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud iseenese tema eest, et teda pühitseda, olles ka puhastanud veest pesemisega sõna läbi, et kogudust iseenda ette seada kirkana, nii et tal ei oleks plekkiga kortsu ega muud selle sarnast, vaid et ta oleks püha ja laitmatu. Ja samamoodi kogudus on perekond, sest Jumal on ütelnud, et tema perekonnas on nii vennad kui õed Jumala perekonnas, see on siis roomlaste 8:14-17, kõik koguduse liikmed on Jumala lapsed, kes elavad, ma olen sulgudusse pannud, et vähemalt peaksid elama ühtsuses ja armastuses. Ja edasi, et miks on tarvis üldse koguduses ühtsust või üksmeelt? Koguduses on ühtsust või üksmeelt vaja mitmel olusel põhjusel, mis tulenevad nii piibli õpetuses kui praktilises kaalutluses kristliku kogukonna toimimises ja tunnistuses maailmas. Jumala tahte ja piibli õpetus kristlikus õpetuses on üksmeel Jumala tahe. Sest Jumala tahe on see üksmeel, mitte pastor, mitte minu, mitte teise või kolmanda. Jeesus ise palvetas oma jüngrite ees, et nad oleksid ühtsed, see on Johannese 17:21, et nad kõik oleksid üks, nagu sina, isa minus ja mina sinus, et ka nemad oleksid meis, et maailm usuks, et sina oled minu läkitanud. Ühtsis koguduses peegeldab Kristuse ihu. Kogudus on just kui üks organism, kus iga liige täidab oma ülesandeid kooskulas, tervikuga, esimene korintlaste 12:12-27, mida me just lugesime ka. Järgmine punkt on selles armastuse ja Jumala olemuse peegeldamine on ühtsuses. Ühtsus koguduses näitab maailma ees kristliku armastust ja Jumala olemust. Kui kristlased elavad armastuses ja üksmeeles, peegeldavad nad Jumala armastust ja toovad au Kristusele. Lahkhelid ja konfliktid seevastu võivad kahjustada koguduse mainet, tunnistust ja luua negatiivse pildi Jumalast. Koguduse kasv ja ülesehitamine kogudus on, ühtsus on vajalik, et kogudus võiks kasvada nii vaimselt kui ka arvuliselt. Üksmeelne kogudus suudab tõhusalt teenida, kuulutada evangeeliumi ja toetada üksteist vaimsel teekonnal. Kui inimesed kogevad armastust ja toetavad kogukonda, tahavad nad selles osaleda, siis ma räägin mujalt maailma inimesed, kui nad näevad, et meie elame armastuses, tahavad nad selles osaleda aidata kaasa Jumala tööle. Väga tihti on sellised juhuseid ja hetki olnud, kus mitte kristlased tulevad ja aitavad kristlike kogukondi teenimas, kui nad näevad, et me tõesti elame ühtsuses ja armastuses. Lahkhelid ja killustamine võivad aga takistada koguduse vaimset arengut ja missiooni täitmist, mille on meil andnud Jeesus Kristus isiklikud. Järgmine punkt, konflikte ja lahkhelide vältimine. Üksmeel aitab vältida konflikte. Väga tihti on ju tegelikult kogudustes on konfliktid, üksteisel ära panemised, tagarääkimised, kiusamised. Aga Jumal, see ei ole Jumala tahe. Jumal ei taha, ta pole seda plaaninud koguduse ellu.
siis ma loen uuesti siit. Üks meel aitab vältida konflikte, mis võivad tekkida erinevate arvamuste või isiklike erimeelsuste tõttu. Kui koguduses valitseb üks meel, siis on lihtsam lahendada erimeelsuse armastuses ja koostöös. Ilma üks meele ja koostööta võivad väikesed lahkhelid kasvada suurteks probleemideks, mis võivad kogudust lõhestada ja häirida kogukonna terviklikust. Järgmine purk, miks on selle tarvis, on tunnistus maailmale. Kristlaste üksmeel on võimas tunnistus maailmale. Kui inimesed näevad kogudust, mis elab armastuses ja ühtuses, võib see neid juhtida Jumala juurde. Jeesus ütles, et armastus üksteise vastu on märk, mille kaudu inimesed tunnevad ära, et nad on tema jüngrid. Johannese 13:35. Seega on üksmeel oluline evangeeliumi levitamisel ja Jumala riigi edendamisel siin maa peal. Ja kes vajab hiljem seda konspekti, mul on see olemas, ma võin teile meili peale kelle saata. Ja kolmas, mis on vaja, et koguduses saavutada ühtsus. Kristuse keskne fookus on, ma olen siin märkinud selle, et see on üks esimesi ja põhilisemaid asju. Kristlik koodus peab oma ühtsuse rajama Jeesusele, Kristusele ja tema õpetusele. Kui Kristus on koguduse ja koguduse liikmete keskmes, aitab see kõrvale jätta kõik muu, mis viib koguduse ühtsusest eemale ja ka Jumala teenimisest eemale. Ühtsus põhineb ühisel arusaamal, et Kristus on koguduse pea ja kõik peavad temale alluma. On Efesaste 4:4-6 on kirjutatud, on üks ihu ja üks vaim, üks issand, üks usk, üks ristimine, üks Jumal ja kõikide isa. Järgmine punkt on armastus ja alandlikus. Kristlik armastus, siis sulgudes ma olen märkinud agape, ja alandlikus on olulised ühtsuse saavutamiseks. Piibel kutsub kristlasi olema alandlikud ja teisi kõrgemaks pidama. Filiplaste 2:3-4. Armastus tähendab valmisolekut teenida teisi, andestada eksimused ja panna teiste heaolu oma isiklikust huvidest kõrgemale. Efeslaste 4:2 rõhutatakse, et usklikud peavad kannatlikult taluma üksteist armastuses. Kolmas punkt, vaimne küpsus ja kas on oluline. Koguduse liikmed peavad liikuma vaimse küpsuse poole. Paulus kirjutab Efeslaste kirjas, et Jumal on andnud kogudusele õpetajad ja juhid, et ehitada Kristuse ihu ja viia usklikud täisealise vaimsuse juurde. Efesus 4:11-3. Vaimne küpsus aitab inimestel lahendada konflikte rahumeelselt, jääda truuks kristlikule õpetusele ja keskenduda ühisele eesmärgile. Neljas punkt. Ühine eesmärk ja missioon. Kogudusel peab olema ühine visioon ja eesmärk, mis tuleneb Jumala sõnast, mis on rajatud ka kristlikule õpetusele, evangeeliumi levitamisele ja Jumala riigi edendamisele maa peal. Kui kogudus keskendub ühisele missioonile, evangeeliumi kuulutamisele, ligimese teenimisele ja maailma muutmine Kristuse ja püha vaimu kaudu, on lihtsam jätta kõrvale erimeelsused ja pühendada koos Jumala tööle. Viies punkt, efektiivne suhtlemine ja konfliktide lahendamine. Terviklik ja avatud suhtlemine aitab vältida arusaamatusi ja konflikte. Kui koguduse liikmed suudavad ausalt ja armastuses oma mõtted jagada, hoiab see ära pinged. Samuti on oluline, et konfliktid lahendatakse piibli põhimõtete järgi. Armastavalt, õiglaselt ja kiiresti. See on Matteuse 18:15-17. See õpetab, kuidas lahendada konfliktle usklike vahel. Palve ja pühavaimu juhtimine on kuues punkt. Palve mängib võtmerolli ühtsuse loomisel ja säilitamisel. Ühine palve aitab kogudusel keskenduda Jumalale ja otsida tema juhatust. Püha vaim
on ühtsuse loov ja säilitav jõul. Galaatlastele 5:22-23 räägib, et pühavaimu viljad, armastus, rõõm, rahu, pikk meel ja nii edasi on olulised ühtsuse säilitamisel. Kui kogudus allutab end pühavaimu juhtimisele, tuleb esile loomulik Jumala tahte, tuleb ühtsus. Erisel kohal on ka, ma olen märkinud siin andestamine, see on 7. punkt. Andestamine on ühtsuse, sest hädavajalik. Inimesed on ekslikud ja koguduses võivad tekida lahkhelid, haiged saamised, möödarääkimised. Kristlased on kutsutud andeks andma, nii nagu Jumal on neile Kristuses andeks andnud. Ja see kirjakoht on Kolossaste 3:13. 8. punktis ma olen ka märkinud siin, et koguduse juhtide eeskuju. Juhtidel siis on need pastorid, piiskopid või teised juhid. On oluline roll koguduse ühtsuse saavutamisel. Nad peavad olema eeskujuks Kristuse järgimisel, allandlikkuses ja armastuses. Juhtide roll on õpetada piibli tõdesid ja aidata kogudusel kasvada usus ja ühtsuses. Neljas ala siis, mis tagajärjed on, kui koguduses on ühtsus? Koguduse ühtsusel on mitmed positiivsed tagajärgi, mis mõjutavad nii kogudusi sisemist elu kui ka selle välismõju maailmale. Esimeseks ma olen märkinud Jumala au peegeldamine. Koguduse ühtsus toob au Jumalale ja peegeldab tema olemust maailmale. Kui kristlased elavad armastuses ja harmoonias, annab see tunnistust Jumala olemusest, kes on armastus ja ühtsus. Esimene kiri Johannese 4:8. Ühtne kogudus tõstab esile Kristuse armastus, pattude andeks andmist läbi meeleparanduse, Jeesuse Kristuse ristitööd ja tema olemust, olles elavaks tõendiks Jumala kohalolust ja väest. Järgmine punkt on evangeeliumi levik. Ühtne kogudus on tõhusam evangeeliumi kuulutamises ja Jumala riigi laiendamises. Jeesus ütles, et kristlaste armastus ja ühtsus on tunnistust maailmale, mille kaudu inimesed tunnevad ära, et nad on Kristuse jüngrid. Johannese 3:35. Ühtsus muudab koguduse atraktiivsemaks või siis külge tõmbavamaks või ligi meelitavamaks. Ma loodan, et need ei ole sellised nagu tobedad sõnad, aga ma nagu leidsin, et need olid parimad sel hetkel ja julgustab inimesi otsima tõde, lootust ja armastust, mida evangeelium pakub. Koguduse vaimne kasve, järgmine punkt. Ühtsus soodustab koguduse vaimset küpsemist ja kasvu, kui koguduses valitsev armastus, usaldus ja koostöö saavad koguduse liikmed üksteist toetada, julgustada, usaldada ja koos vaimselt kasvada. Vaimse kasvu tulemus on kogudus valmis täitma ülesanded Jumala teenimisel ja maailma mõjutamisel. See on kirjutatud Efeslaste 4:16. Rõhutatakse, et ühtsusest toimiv kogudus kasvab armastuses ja muutub tugevamaks. Neljandaks punktiks ma olen siin ära märkinud sellel alal rahulik ja terviklik koguduselu. Ühtsus saab kogudusse rahu ja üksmeele. Kui koguduse liikmed armastavad ja toetavad üksteist, välditakse konflikte ja lahkhelised, mis võivad kogudust lõhestada. Selle asemel valitseb koguduse üksteise vastastikune austus, armastus ja rahu, mis võimaldab inimestel end tunda turvaliselt ja vaimselt toetatuna. Ja kirjakoht on siin psalm 133.1 ütleb, vaata kui hea ja armas on see, kui vennad üheskoos elavad. Viiendaks punktiks ma olen märkinud siin, et jumaliku õnnistuse kogemine, kui on koguduses üks meel. Koguduse ühtsus avab tee Jumala õnnistustele. Piibli kohaselt õnnistab Jumal neid, kes elavad ühtsuses ja rahus. Psalm 133:3 räägib, et
Kohtades, kus valitseb üks meel, seal on Jumala õnnistus. See võib tähendada vaimset õitsengut, rahu, rõõmu, finantsilist õitsengut ja edu Jumala töö tegemisel. Ja ma olen siia märkinud, et me võiksime lugeda selle koha pealt tervet psalm 133. Ja siin on kirjutatud, vaata kui hea ja armas on see, et vennad üheskoos elavad. See on nagu kallis õli pea peal, mis nõrgub alla habemesse, Aaroni habemesse, mis nõrgub alla tema rõivaste palistusse ja nagu Hermoni kaste, mis langeb maha Sioni mägedele. See sinna on Issand seadnud õnnistuse elu igaveseks ajaks. Ja kuuendaks punktiks ma olen märkinud, et mis mõju on siis üks meelel, et koguduse ühtsus mõjutab positiivselt ka välismaailma. Ühtne ja armastav kogudus on ligitõmbav ja annab maailmal tunnistus Jumala armust, headusest ja tema armastusest. Koguduse ühtsus võib inspireerida teisi inimese ja meid ümbritsevaid kogukondi elama armastuses ja rahus. See võib viia ka ühiskondliku muutusteni, see ühtne kogudus on võimeline paremini teenima abivajaid, ümbruskonna kogukondasid ja mõjutada ühiskonda õiguse armastuse kaudu. Näiteks tänava tööl, kui meil ei oleks ühtsust ja armastus, ma usun, et me ei saaks seda tööd teha selliselt, nagu me oleme seda teinud. Ja kokkuvõtteks ma olen siin märkinud, et kogu see ühtsus või üks meel on vajalik, et täita Jumala tahet. Peegeldada Kristus armastust, tema ristitööd ja tema olemust. Vältida konflikte ning olla tõhus tunnistus maailmale. See loob vaimse aluse koguduse kasvule ja tugevusele, aidates kogudusel täita oma missiooni, mille Jeesus Kristus meile on jätnud ja hoida rahu, üksmeelt ja armastus kristlikus koguduses. Koguduse ühtsuse saavutamiseks on vajalik keskendumine Kristusele, tema õpetusele, Jumala armastusele, püha vaimu osadusele, alandlikusele, vaimsele kasvule ja andeks andmisele. Palve ja pühavaimu juhtimine on võtmetähtsusega. See on see sõna, mida ma usun, et ma sain südamesse jagada seda siin koguduses. Ja ma tänan ja kiidan ja ülistan Jumalat selle sõna, sest ma usun, et see oli kellegile häda vajalik. Ma ei oska öelda kellele. Katsuge see läbi ja las Jumala vaim rääkida teie ellu. Ja ma palvetan. Isa, me täname, kiidame, Issand, ülistame selles paigas sinu püha nime ja me täname, Issand, et sina oled selle koguduse keskel, oma rahva keskel, siis sina oled teotanud Jeesus, kus on kaks või kolm sinu nimel koos, oled sina alati nende keskel. Jeesus, me võtame selle usus vastu, me küll ei näe siin tega ei tunne vahest, aga Jumal, me usume, et Jeesus, sa oled läbi püha vaimu täna selles paigas. Me palume, et laste sõna puudutada täpselt seda inimest või neid inimesi, kellele see oli mõeldud ja määratud. Issand, me palume, et sina muudaksid meie elud. Me palume seda, Isand, et kõik see maailm, mis muutub praegult ja palju on juba muutunud ja paljudes riikides on esile tulnud väga raskeid aegu. Ja Jumal, sina oled ütelnud, et see läheb üle maailma. Issand, ja kui see on tulemas ka meie maa üle, Isand, ma palun, et sina valmistaksid meid ette nendeks aegadeks, päevadeks ja tundideks, kui on tulemas taga kiusa kristlaste üle. Isand, ma palun, et sina hoiaksid, kaitseksid ja varjaksid. Ja tõesti nii nagu armas pastor juba täna palvetas, Isand, et kui me ei tunne sind, Jeesus, Isand, aita meil ligineda sulle ja et me tunneksime sind. Et sellel päeval, kui Kristus sina tagasi tuled oma rahva järgi, et sa ei peaks kellegile ütlema ülekohtu tegijaku tagane minust, ma ei tunne sind. Issand, vaid vastupidi, iga üks, kes on selles paigas või kuuleb seda Jumala teenistus, võiks olla selle rahva keskel, kellele sa ütled, hea ja ustav sulane, lähme minu pulma peole. Issand, ma tänan sind ja kiidan, Issand, ülistan ja Issand, ma õnnistan igat ühte selles paigas ja tänan sind, Jeesus Kristus, kõige eest. Amen.